Паян Пӗтӗм тӗнчери пуканеҫӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Асӑннӑ уява пӗрремӗш хут 2003-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уяма пикеннӗ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче те паян чаплӑ уяв иртрӗ. 75 ҫул Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче асамлӑхпа юмахлӑх тӗнчи хуҫаланать. Кунта паян 50 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен 20-мӗшӗ пуканеҫӗ. Геннадий Кириллов театра 40 ҫул каялла килнӗ. Унтанпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ 100 ытла сӑнар калӑплама ӗлкӗрнӗ. Ҫак уяв ҫитнӗ май хамӑр пӗрле ӗҫлекенсене саламлас килет. Пирӗн театрта нумай ҫул вӑй хунӑ артистсене те саламлас килет. Паянхи программа шоу пек. Унта мӗншӗн тесен тем тӗрлӗ пуканесем те выляҫҫӗ паян. Уйрӑмах ӗнтӗ марионетка пуканесем. Артистсем каланӑ тӑрӑх, пуканесемпе ӗҫленӗ вӑхӑтра чи пӗлтерӗшли тимлӗх. Унӑн кирек хӑш сӑнара та калӑплама пӗлмелле. Кашниех тӗрлӗ мелпе вылятса хускатмалла, калаҫтармалла. Юрлаттарма та, ташлаттарма та пултармалла. Спектакльсенче вылякан пуканесене вара пӗтӗмпех ҫак пысӑках мар пӳлӗмре ӑсталаҫҫӗ. Режиссер спектакль сценарине килсе парать, ӳнерҫӗ эскизсем хатӗрлет, скульптор кӗлеткине тӑвать, ҫӗвӗҫ кӗпесем ҫӗлет. Пӗр пукане ӑсталама пӗр эрне кирлӗ, тепӗр чух унтан та нумайрах вӑхӑт иртет. Ӑҫта кӑна гастрольте пулман пуль ҫак пуканесем. Раҫҫейре ҫеҫ мар, Болгари, Финлянди, Польша тата ытти ҫӗршывсене те ҫитсе килнӗ. Уяв кунӗ пулин те Чӑваш патшалӑх пукане театрӗн ӗҫченӗсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Репетицисем ирттереҫҫӗ, пӗчӗккисене спектакльсемпе савӑнтараҫҫӗ.